Abahingi n'abariisa nibagyaho nibeyongyera kufeerwa ebihingwa byabo n'amatungo, ekizibu ekirikukomooka aha bintu ebitarikujunda ebirikunagaijurwa buri hamwe. Barikugambaho na TV West bagizire ngu gavumenti ebyamiire orurimi kukihikire aha kuta omu nkora ebiragiro ebyakutairweho kurwanisa omwijururano gw'ebintu ebi, ekikorwa eki bagizeho nikiza kuhindura Uganda ensi y'omusheenyi ninga desert. Ahabw'okuba eki waaba otakuburundaana ukabuteeka omu mwanya gumwe ukabwotsya ukamanya ngu tibwaba littered all over, noija kushanga omu rutookye nka eventually desert nk'ekyo n'amaizi omu rutookye tigakubaasa kupenetratinga omu itaka ahabw'okugira ngu obuveera nibuba bwine nibuba nigateera amahwa omu buveera and which is very dangerous. Ahu kahika kuba kari, kaateerwa omushana mwingi ahantu aho hootsya munonga. Kandi enjura ekigwa naho hagaruka hatota munonga. So kireetera n'amaizi kubura kupenetratinga gye omu itaka. Paul Muhangi, omuriisa kuruga omu disiturikiti ya Ntungamo n'omwe aha bariisa abaherize kuhikwaho ekizibu ekirikukomooka aha buveera, naagira ngu aherize kufeerwa ente ibiri eziitsirwe okurya obuveera. Of recent we lost about two heifers because of such plastic products. Nyowe ndafeereirwe amatungo, ndafeereirwe embuzi, ndafeereirwe ente. Ku okugibaaga omunda oshanga kari akaveera. Ahabwaki? Abaingi nibaba bakomiremu nk'ebyokurya, abaingi nibaba bakomiremu omwonyo, hati akaveera ente ekikarigatsa eshanga nikanuririra ekamira. Ahakuba tokaakaneera ngu kaacweka. Aba hoona nibenda gavumenti kwihiraho kimwe okukozesa ebitarikujunda omu ihanga oteireho n'okukoresa ebintu ebirikunagwa omu itaka ebitarikujunda kandi ngu ete amaani omu kushomesa abantu akabi akarimu. Rev. Canon Kaisi Katakanya, omwahure owahuumwire kandi omuriisa mukuru omu disiturikiti ya Ntungamo naagira ngu nawe aherize kufeerwa ente ishatu eziitsirwe okurya obuveera ekizibu nikyo kimwe ekiitsire ente ibiri eza Paul Muhangi. Eihanga eri nigira ngu ku twakuba tutareebire munonga ahari kureeba oku tushemereire kwerinda obuveera, nitwija kurugiramu aho nari nitwija kugira obuzibu bw'omu biro by'omu maisho. Akaveera ningira ngu twaza kukeerinda tukakaihaho, nitwaba twine ebintu ebi turikubaasa kuguriramu ebintu nari kushopingiramu. Tests ezi turikugyenda nitukora na munonga abahingi abarikukira kutweta kugira ngu tukyebere amataka gaabo, n'amataka makye munonga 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 omu tawuni omu, amataka agu orikushanga gaboneire. Kwonka waaza kwetegyereza ku-analyzinga munonga eitaka eryo, nitushangire ngu ekintu ekihango munonga ekirikureetera eitaka eryo ryasiisikara, akaveera ni namba wani. Emyanya ei tugiiremu tushangire abariisa n'abahingi barikukoresa okwotsya nk'omuringo gumwe ogu baine kumaraho obucupa n'obuveera ebirikunagwa omu faamu n'emisiri yaabo kwonka beerarikiriire ngu kiine akabi kahango aha magara gaabo nk'okurwara endwara ezirimu kansa. Ku kihikire aha bahingi b'amajaani n'ebitookye nabo bashobeirwe, Dunonzio Kibanda omuhingi w'orutookye omu gomborora ya Birere Isingiro District naagira ngu omutindo gw'ebitookye gusiisikaire eki ayegyekyereire okucuukuuka kw'eitaka eribuzire orwezo ahabwa za plastic ezirikunagaijurwa omu misiri. Kwonka ahabw'okugira ngu obuveera bukaija bwasiisa eitaka, ebitookye bikaba biri bihango munonga kwonka ahabw'okugira ngu obuveera bukaija bwasiisa. Abakare nikyo kurabe batukirira, okaatema ekitookye kimwe osanga aine famire kwonka bakiriiraho ebiro nka bina. Kwonka hati omuntu omu biro bina naaba ateekire ebitookye nka mukaaga. Ebiveera, plastic materials, ebicupa byaba nibituyambe turebe oku twakubaasa kubirwanisa. Itwe nk'abahingi n'abariisa nitugyezaho oku turikubibona tubirundaane obumwe tubyosya kwonka tikikumara. Gavumenti etuyambe etuteereho oburyo oku twakubaasa kubirwanisa. JB Bamuturaki Tumusiime orikukurira akakiiko ka Rwizi Catchment Protection Committee, akakiiko akarikurinda omugyera gwa Rwizi, agizire ngu bariyo nibata amaani omu kushomesa abantu akabi akari aha kukozesa kubi obucupa n'obuveera. Strategy ei tutaireho ey'okubanza n'okushomesa abantu kumanya akabi k'akaveera, akabi k'ecupa ya purasitika. Ekyakabiri n'okuronda abo abantu abaine okubaasa kutukunganira ebicupa ebyo, abatwire nibakungaanya ecupa n'obuveera kubuteeka hamwe bakabitwara bakabyosya. Hati nimuraahi tutwire nitubyokyeza nk'enkombe. Naho ku okuhikaho oreeba ngu bikaijura byaba bingi. Ekitongore ekya UN Environment Agency kiherize kurabura ngu okunagiijura ebitarikujunda tikirikukoma aha kugira akabi aha bihingwa byonka ngu okwihaho kiine n'akabi kahango aha magara g'abantu kurabira omu by'okurya ebi barikurya. Vision Group ekatandikaho ehururu y'okurwanisa okunagiijura purasitiki kandi ehururu egi neeza kugumizamu egyendereire kureetaho empinduka. Gashakwa Abdukarim Sengendo.